Значи таа целата снимам. И траа. Хармоничка некаде. Додека се однишва на тискаре, запојас на неја. Нема дължкама, дължкама. Дека ниште лува. А ти па не може да пореваш малко? Чик се върни сен тебе, шо? Викне, Одега се вижда. Елеки трябва да пиеш, трябва да позегне. Ти сен там. Се е снимано. А оти зашо ни чекай сега, ти нешто збрка? Не. Абе, зашо ни кади? Да види ле? Да види. А, кажи. Абе, ще ни ми погледа от тебе, така. Не. Ай. Ленкичка, хармоничка, маленка. Да, може да има тешка. Но ще имаме ли бъдни си? На ливето първо ще ми дарим. После за невестите. Първо ливето. Ливето. Не може да може сега баш убаво. Поштовани треба. Много далеко. Ja
Само врди по лега рага. Видиш кога. Сите помалку што. Ако сакаш. Молба е, Ја камера не можеш да има друг човек.